Kirjanik Jaan Gross õpetas meile paar aastakümmet tagasi uue sõna. See on kaasteelised. Head kaasteelised, rohkem kui pooltist sajandit tagasi jättis meile lauluisa Friedrich Reinhold Kreutzwald huvitava sõnumi. Tsiteerin. Ülemaks kui hõbevara, kallimaks kui kullakoormad, tuleb tarkust tunnistada. Need Kalevi poja suhu pandud sõnad paiknevad hästi huvitavas kontekstis. Nimelt hetkes, kui see suur mees oma seltskonnaga, erinevalt värskelt Arktikasse läinud Admiral Bellingshausenist, maailma lõppu viivalt teelt on tagasi keeranud. Ja täpsemalt targaks saades koju tagasi keeranud. Nagu oleks juba pikka aega need John Tolkieni tõdenud, et puu kasvab kõige paremini oma esiisade maal. Eestlane olevat hariduse ja tarkuse usku, vähemalt nii kipume enda kohta sageli arvama. Benjamin Disraeli ütleks küll, et see, mida me kutsume üldiseks arvamuseks, on tavaliselt üldised tunded. Ja need Descartes märgiks tänagi nii nagu pea 400 tagasi veidi sarkastiliselt, aga täpselt ja õiglaselt, et kõige õiglasemalt siin maailmas on jaotatud terve mõistus. Mitte keegi ei kurda, et temast oleks mööda mindud. Haridus ja tarkus on kaks eri asja. Haridus saab mõõta. Alates klassis või ekraani taga istutud tagumik tundidest ja kontrolltööde tulemustest, lõpetades klassitunnistuste, kraadide, mikrokraadide, diplomite ja miks mitte ka PISA testidega. Tarkust niisama lihtsalt mõõta ei saa. Ja parafraseerides Herakleitost Mart Raukase sõnadega, palju teadmisi ja rohkelt haridust ja kultuuri ei muuda veel kedagi targemaks. Me oleme siin probleemi ees, sest teadmuspõhise juhtimisteaduse rajaja Peter Drucker on kirjutanud, et mida ei saa mõõta, ei saa ka paremaks teha. On selge, et see väide ei kohaldu sellistele olulistele aspektidele nagu väärtused, põhimõtted või riigimehelikkus. Siiski on hea osata mõõta hästi keerukaid asju. Kui midagi otse mõõta või näha ei saa, olgu see siis tarkus või rumalus või füüsikute lemmik Higgsi boson, siis sageli me saame anda neile näo täiesti teisiti, mõõtes seda, mida on võimalik mõõta, katsudes näiteks hinnata, millist mõju need kolmandatele asjadele, nähtustele või inimestele avaldavad. Nõnda mõõtes saab natukene mõõta tarkuse olemasolu või mõju, aga märksa paremini saab mõõta tarkuse puudumist. Selle kaudu, kui hästi läheb kas targalt või kehvasti majandatud firmalt, targalt juhitud vallal või linnal või tarkuse kasutamisele rajatud riigil. Seda teemat edasi näppides selgub kiiresti, et mõlemat nii tarkust kui ka haridust on meie maali jagatud maailma mõistes ebatavaliselt palju. Me oleme maailma tipus kahes mõõdetava tarkuse otsas. Ühelt poolt koolilaste PISA-testide tulemustes ja teiselt poolt Eesti teaduse, mõjukuse ja nähtavuse mõttes. Esimene on hästi teada ja laialt reklaamitud tulemus. Teine on tuntud peamiselt spetsialistidele. Maailmas on jämedalt 10 miljonit teadlast, erinevate teadusartiklite autoreid. Aastal 2017 oli Eesti biokeskuse teadlaste töö ajakirja Science tõelise tippajakirja 15 kõige vingem artikli seas. See oleks nagu olla esitosinas kõigi maailmas sportlaste kõigi spordialade peale kokku.
Ja see pole üldse ainusega, üldse mida ainult, sähvatus. Kolleeg akadeemik Jüri Allik on asja lähemalt uurinud. Natukene keerukas on nüüd järgnev statistika, aga püüan seda teha nii mõistetavaks kui võimalik. Et kui võtame aluseks maailma teaduse parema poole, 50% tugevaimaid maailma teadusriike, see on ülemine pool. Selle ülemise poole seas oleme kaugelt üle keskmise. Ja absoluutskaalas meie teadlaste artiklite mõjukus, niivõrd kuivõrd seda üldse saab mõõta, paikneb juba suurte teadusriikide vahel täpsemalt esidosinas. Üldiselt ei sobi minna isiklikuks ühes kõnes, aga ma siiski lähen. Ja kui minna isiklikuks, siis on pilt veel parem. Aastal 2018 oli 7 meie teadlast maailma absoluutse tipu 3600 teadlase seas. Ja aastal 2019, mille kohta on viimased andmed olemas, oli 9 meie teadlast plus 1 külalisteadlane maailma 6000 parima seas. Kui meie suurust arvestades oleks selles seltskonda asja ühel maksimaalselt kahel teadlasel, aga seal on 10. Sellel püramide tipul on ka lai alus. Juba mõnda aega on rohkem kui 50 Eesti teadlast maailma 1% enim tsiteeritute seas oma erialal. Jälle eesti keeles ja lihtsa võrdlusega see on 2 korda parem, kui oleks Harju keskmine. Nii et kui me ise oleme harjunenast nägema või kujutlema kohmetu kassipojana, siis teised näevad meid tiigrina. Sel pildil on ka selge nii majanduslik kui ka inimeste enesetundega seotud dimensioon. Viimaste aastakümnete pingutused on viinud Eesti 1/6 maailma kõige rikkamate riikide serva peale. Keskmine eestimaalane elab praegu nii hästi, nagu pole Eestis mitte kunagi varem elatud. No, teatavasti eestlase õrna südant lõikab nagu reissaega see, et mõnel naabril läheb paremini. Kuigi päris suur tõrvalilk on siin meie kohal rippumas. Majandusarengu mõõt ühikutes, milleks kasutatakse sageli sisemajanduse kogu toodangut. Selle alusel me läheneme ikka hirmus aeglaselt oma Skandinaavia naabritele. Isegi Tšehhi on veel kaugel ees ja lähinaaber Leedu, kellest me oleme ennast pikka aega palju paremaks pidanud, hingab juba lausa kuklasse. Ja see, et Itaalia tuleb selgees vastu, on pigem nüüd ajutine õnnetus ja ei tohiks meie tuju väga palju paremaks teha. Et pealt näha ei ole ju mingit põhjust, miks meil ei peaks veel paremini minema. Sest maailma majandusfoorumi analüüsid ütlevad, et näiteks Eesti kõrghariduse ja ka Eesti riigi institutsioonide kvaliteet, niivõrd kuivõrd saab seda üldse mõõta, on maailmas umbes 20. kohal. Ja see on palju parem koht võrreldes meie rikkusega, lugedes sisemajanduse kogutoodangut ühe inimese kohta, kus me oleme 40. Midagi on sel pildil valesti. Et täpsem vaatlus toob küll üsna kiiresti välja meie nõrgad kohad. Ja nii kummaline, kui see aga ei ole just räägitu alusel, on Eesti üheks kõige suuremaks nõrkuseks tublide ja tarkad inimeste vähesus ühest küljest ja teisest küljest oskamatus neid hoida. Jälle minnes arvudesse, mis mulle meeldivad minu alghariduse taustal nagu väga, teadlaste ja inseneride olemasolu kategoorias oleme me maailma majandusfoorumi poolt vaadeldud 140 riigi seas teises sajas ja erineva võimekusega taibude osas oleme lausa viimase 10 piiril. Ja suutlikus siia meelitada talente ja neid siin kinni hoida maandus veel 4-5 aasta eest maailma tagumisse 1/3. Ja see vaatlus ju enam ei vihja, vaid ütleb otse näkku, mitte seda, kas me oleme vaesed või rikkad, sest me
oleme ju väga rikkad. Nii selle poolest, mis on maa sees, mis on maa peal, kui ka inimeste peades, aga ta ütleb otse, et me ei oska seda rikkust tarvitada. Majandus inimeste vaates saab see sõnastada mõneti kantseliitlik pehmoolikult, et tootlikus töötaja kohta töötlevas tööstuses on meil küll tsipake parem kui Lätis Leedus, aga kaks-kolm korda väiksem kui Itaalias või Hispaanias või põhjanaabrite juures ja lausa 5-6 korda kehvem kui Šveitsis. Et eks me sageli vabandame ennast välja sellega, et me oleme väikesed, aga tublid on, väike tiigrikene. Ja seega tuleks meid mõõta suhtarvudes, et sellega mida me oskame või teeme ühe inimese kohta, sest ühe kaupa me oleme kõik äärmiselt tublid, vähemasti nii me ju see arvame. Et maailma majandusfoorumi analüüs on selles mõttes küll halastamatu. Et isegi suhtarvudes ei ole meil põhjust hõisata. Kui sisemajanduse kogutoodangut võrrelda ostujõuga ja vaadata seda ühe töötaja ja töötunni kohta ausates suhtarvudes, siis me oleme ikka kuskil pildi all vasakus või paremas nurgas kuskil seal Ungari ja Tsiili vahel ja Holland ja Taani tunduvad olevat täiesti astronoomilistes kõrgustes. Kui nüüd veidi utreerida, siis Eesti ühiskonna ja riigi toimimises ilmneb selge ja korduv muster. Mitte väga iseäralik ja üldse ka mitte maailmas ainulaadne, aga hea hoo täiesti ühemõtteline pidur. Teame küll, mis on valesti, aga ei suuda ennast kokku võtta ja olukorda muuta. Veidi kitsamas mõttes me ei oska oma eelised ära kasutada ja veel kitsamalt meil on tarkust lausa hunnikus asja rakendada ei oska. Suuresti ootamatu küll on selle taga jälle Eesti väiksus, nagu on näidanud hea kolleeg, riigiteadlane, akadeemik Tiina Randpaliiv. Muutuste realiseerimine tähendab sageli, et kedagi tuleb kritiseerida, et keegi saab haiget ja Eestis on ju õrn süda, nagu me kõik teame. Ja keegi saab siis haiget, noh nii nagu ütleks Terviseameti juhtkond eelmise aasta pandeemia sügisel. Et väikeses riigis on inimesi vähe. Nende vahelised seosed on palju tugevamad kui suurtes riikides. Ja seetõttu ka kaasteeliste kritiseerimine on palju raskem kui suurtes riikides. Selle probleemi olemuse on hästi kenasti ära tabanud Bill Gates, kes on kirjutanud nõnda, et ole kena nohikute vastu. Võib juhtuda, et kunagi on keegi nendes sinu tööandja. Üks keskseid teadmiste ja tarkuse kandjaid on teadus ja teadlased. Eesti teaduse kvaliteedist, nähtavusest ja mõjukusest laias maailmas on juba juttu olnud. Aga teine poolus on selles, et kolleeg akadeemik Mart Ustav lajatas eelmisel sügisel küll mõneti utreeritult ja natuke ebaõiglaselt, aga lausa serviti täpselt nagu Siil Kalevi poeg õpetas. Ja täpselt ja valuselt tsiteerin, võime täiesti kindlasti öelda, et Eesti teadusest ei ole Eesti riigile ka majandusele mingisugust kasu selleks, et inimesed hakkaksid paremini elama. See on mõttekoht. Thomas Babington Macaulay oli kindel, et hea valitsus ei ole mitte see, kes tahab inimesi õnnelikuks teha, vaid see, kes teab, kuidas seda teha. Muidugi ei peitu inn majanduse eduseka arengus. Küll aga, nagu on juba jutuks olnud, lõhub sageli õnnetunnet see, kui naabril ka puht majanduslikult paremini läheb. Erki Raasukese juhitud majandusarengu töörühm leidis juba ligi 5 aastat tagasi, et Eestis juba olemas oleva tarkuse parem rakendamine annaks majanduses kõvasti hoogu juurde just meie eluks paremaks muutmisele. Tehnilistes arvudes ütles ta täpsemalt siis töörühma sõnade läbi, et
me saaksime lisaks vähemalt 1,5% sisemajanduse kogutoodangu kasvu, lihtsas eesti keeles meie kasv oleks poole kiirem kui praegu. Tega see ei ole mingi uus ega tundmatu järeldus, pigem on see suhteliselt mõistlik peegeldus ühele vastusele, mida me saame, kui küsime, et miks on meie tootlikkus riigina ja tööstuses liiga madal. Vastus on lihtne, me teeme liiga lihtsaid töid. Majandusliku koostöö- ja arenguorganisatsioon, ingliskeelse lühendena OECD, teab väga hästi, et kaasajal ei ole üldse enam tähtis see, milliseid tooteid riik või selle tööstus valmistab, vaid see, milliseid tegevusi riik tootmisahelas teeb. Ega seegi pole raketiteadus. Et juba kaasaegse ajalooteaduse rajaja Henry Thomas Buckle teadis rohkem kui 1,5 sajandit tagasi, et enne vanasti olid rikkamad maad need, mille loodus oli küllustikum, aga tema ajal need, mille inimesed on tegusamad. Nüüd tuleks öelda, mille inimesed on targemad. Sest maailm muutub ja selle kaudu muutub ka see, kuidas kujuneb tarkus ja ka teadus nii majanduse ühiskonna kui ka kõigi meie elujärje veduriks. Veini utreerides, mitte väga kaugus minevikus, istus teadlase naabertoas leiutaja ja üle koridori insener. Kolmekesi tehti valmis vinge toode teisel pool tänavalt paikneva tehase jaoks ja kõik kolm maksti kinni müügitulust. Mis tähendab, et mitte keegi neist ei saanud palka kui üks ebaõnnestus. Praegu naised teisiti. Teadlane teeb oma tööd, enamasti uhkes üksinduses, näiteks ülikoolis, ja siis pritsib oma tulemused teadusartiklitena või konverentsi ettekannetena laiali mööda laia maailma. Ja teised õngitsevad siis kuskil hästi kaugel nõnda tekkinud ääretu teadmist ja ookeani väikeses sopis häid ideid. Ja kui mõni õnge otsa jääb, siis insenerid ja visionerid teevad sellest vinge toote. Kaasajal kui startupi ja müüvad maha. Ja teadus makstakse kinni mitte müügitulust, vaid maksutulust. Et lihtne on siit muidugi järeldada, et ühiskonnal on nüüd moraalne õigus ja poliitikutel lausa kohustus kaasa rääkida selles, kui palju ja millist teadust ja selle kaasnevat tarkust siis peaks maksumaksja raha eest finantseerima. Et need, kes siin plaksutada tahaksid, et need kiirustavad. Sest see lihtsa pildi taga on palju sigavam sisu. Ja mereteadlasena tean ma mõnesid asju suhteliselt hästi, seda, et kui sageli kehtib tõdemus vagavesi sügav põhi. Mure on siin ju palju sigavamal, sest teadus ja ühiskonna kasu on tänapäeval lahutatud nii tootmisahelas, on siis ruumis, kui ka ajas. Ja selliselt toimivas tarkuse kasutamise mehanismis hakkavad tööle teised, aga sama universaalsed seadused, nagu on Newtoni seadus või Murphy seadus ühiskonna jaoks, et kõik, mis saab untsu minna, see läheb untsu. Et ühest küljest on ju sügavalt õigus Mihkel Mutil, kes on kirjutanud, et kõikel vedelev info, teadmiste ookeanis vedelev info muudab inimesed laisaks ja rahul olevaks. Teisest küljest on elu väga selgelt näidanud, et üldiselt haarab turu ja lõikab kasumi suurima kasu mitte see, kes on üldiselt targem, vaid see, kellel on tarkus varem kasutada kui teistel. Tööstuse mõttes see, kes toob populaarse toote turu teistest varem ja laiemalt see, kes teab olulisi asju teistest enne. Teadmiste interneti ookeanist õngitsetud või rakenduslepinguga ülikoolilt ostetud või publikatsioonidest leitud tarkus on üldjuhul teistel juba varem teada. Mis tähendab, et selle alusel võitva toote turule toomine on pigem õnnemäng või siis hästi väikeste võidusantside loterii. Põhimõtteliselt on ju lahendus lihtne. Parim uus teadmine peab sündima ettevõtte sees. Et teise sõnu, ettevõtte on üldiselt seda edukam, mida rohkem ja paremaid taibusid sellest töötab.
selles osas ei ole ka Eesti kuigi heas seisus. Erasektoris töötavate teadlaste ja inseneride arv kukkus näiteks möödunud kümnendi esimesel poolel täiesti märgatavalt. Osalt võib olla see küll see probleem, kuidas oli organiseeritud statistika tegemine, aga ka praegu ei ole kuskilt märgata massilist teadlaste liikumist akadeemilisest maailmast ei erasektorisse ega riigipidamisse. Mis on selle pildi valesti ja kuhu poole me peaksime liikuma? Selgub ehk väga lihtsast võrdlusest, jälle suht arvudest. Eestist tuleb teadus saavutustest, ehk põhimõtteliselt uuest informatsioonist, lõviosa, vähemalt 5/6 avalikust sektorist. Et see ei ole meie konkurentsieelis. Mart Ustavi lajatuse kontekstis on see tragöödia. Nendes riikides, mille edu ja elujärge me kadestame, on asjad teisiti. Euroopas keskmisena on avaliku ja erasektori panus teadustulemuste hankimisse ehk päris uue teadmise tootmisse jäämedalt 50-50%. Ja Ameerika Ühendriikides tuleb hinnanguliselt 2/3 teadussaavutustest erasektori teadusasutustest. Ja nii palju kui teaduse kvaliteeti üldse võtta saab, natikene saab, näitavad arvud, et erasektoris tehtud teadus on ise kvaliteetsem. Lihtne näide, meditsiini Nobeli auhinna üks eelmise aasta laureaatidest oli erasektoritest. Sellel tasemel mängib erasektor suurt mängu. Ja pole siis ime, et Ameerika Ühendriikide tehnoloogia ja tööstus sõna otses mõttes maailma valitseb. Kalevipoja tarkuse deklaratsiooni juurde käib lahutamatult see, mida talle kukkus kägu sama 16. loo lõpusalmides. Omal maal õitseb õnni, kodus kasvab kasu parem. Eesti on selles vaates ikka jälle kummaline maa. Oleme saanud suureks vaimult nii teaduses, kultuuris, muusikas, teatris ja paljus muudes valdkondades, aga ekspordime pelleteid ja alles hiljuti põlevkivist tehtud elektrit. Peaksime eksportima seda tarkust, mida meil on sõnud mõttes lademes. Tarkust, milles kündis Skype ja täna Teams. Ja meil oleme sepistanud digiriigiks. Seda tarkust, mis suudab kalli hinnalise liitiumi ja väga erilise grafiidi kõigis nutitelefonide elektriautode akkudes asendada keedusoolast tehtud naatriumega ja meie turgust tehtud elektroodidega. Tehnoloogia on juba olemas. Tarkust, mis suudab peaaegu olematute vahenditega püsti panna vaktsiinid ja haigusest kaitsva ninaspreid. Ja tarkust meil on veel kümnetel viisidel potentsiaali maailma vallutada. Ja sellest tarkudest rääkides me vaikime sageli kui partisanid üle kuulemisel või piirudame ilmetute pressiteadetega. Muidugi, lihtne on öelda, aga väga raske on saavutada, et tarkus jõuaks akadeemilisest maailmast majandusse ja saaks ühiskonna veduriks, mis oleks ka tarkuse loogiline roll kaasajal. Mitmed märgid näitavad, et vajalikud protsessid on hakanud ilmet võtma. Üks võtmed on ülikoolide käes. Teatavasti on ülikoolidel 3 missiooni. Üks on õpetamine, selle kaudu süstitakse uut tarkust ühiskonda. Teine on teadustöö, selle kaudu tagatakse, et õpetus oleks mitte ainult kooskõlas loodusseadustega, aga ka hetkel võimalikest parim ja tulevikku vaatav. Ja on veel 3. missioon. See on ühiskonna reenimine. See ei ole rakendustööde tegemine raha eest või siis selle teadmise müümine ühiskonnale, mille ühiskond on juba kinni maksnud. See on sekkumine igapäev ellu, iga kord, kus viga näed laita, seal tule ei aita. See on nägemine, kus on midagi valesti, kus on probleem ja appi tulemine. Ei ole vahet, kas pealinnas, regioonis või kaugel saarel. Ja nagu märkis Aldur Vunk hiljuti Tartu Ülikooli Pärnu kolledži 25. juubelil, juba musketerid ajal teati, et see, kellel on rohkem tarkust, on kindel sõjavõitja.
Tarkuse kätte saamine oma inimeste käest on üks ülesanne. Tarkuse mujalt toomine on selle baarimees. Teadustöö mõte selles kontekstis ei ole artiklite kribamine. Mõte on õpetada meie oma inimesi efektiivselt kogu maailmast tarkust meile sisse tooma. Mida targemad oleme, seda tugevamad oleme. Ja kui selle protsessi taga on ka laiapõhjaline tippteadus, siis me suudame luua ka uut vajalikku teadust nii enese kui kogu maailma jaoks. Teadussaavutuste sidumine tööstusega on juba tõsiselt käima läinud. Ja väga mitmel moel nügitakse kaasaegse sõnaga neid kahte seltskonda omavahel suhtlema, koos mõtlema, jõudusid ühendama. Ja riigi tasemel on käivitamisel innovatsioonisüsteem. Ja see on nüüd selline ebameeldiv paus, sõna innovatsioon tahab selgitamist. See ei ole parasiit sõna. Ja kuigi selle taha häirivalt sageli peidetakse oma saamatust ja oskust tarkust rakendada või tarkuse puudumist, sõna innovatsioon on üks väga selge tähendus. See sõnastas elegantselt see sama Peter Drucker, kaasaegse juhtimisteooria looja, et nüüdisajal on rikkuse allikas tarkuse teadmised. Et kui neid rakendatakse tuntud ülesannete lahendamiseks, siis lähevad protsessid efektiivsemaks ja tootmine odavamaks ja kiiremaks. Aga innovatsioon sünnib siis, kui uusi teadmisi rakendatakse uutele väljakutsetele. Eesti keeles siis, et oivalise teaduse alusel tehakse valmis mingid vinged tooted või lahendatakse selline täiesti võimatunud tundunud ülesanne. Näiteks, puidu väärindamine nii, et keskkond jääb puhtaks ja mets kasvab mühinal edasi. See mõttekäik toob ilmsiks ühe nüansi, mis varasemad sõnade vahele võis varju jääda. Toob ilmsiks, et üks universaalne seadus, lisaks Newtoni seadustele, massijäävuse seadusele, Murphy seadusele, on juurde tekkimas. Nimelt, terved riigid, regioonid ja kontinendid on ainult nii tugevad, kui tõhuselt oskavad nad tarkuse oma tublimate poegade tütarde käest kätte saada. Ja mitte ainult tööstuse või majanduse arendamise või innovatsiooni tarvis just selles kontekstis, nagu sai selgitatud. Vaid palju laiemalt ka poliitiliste otsuste ühe komponendina. Ja pole vahet, mis tasemel. Kas see on parim olevus oleva teadmise sõnastamine riigijuhtide vajadusteks või siis mingi valla, linna või regiooni jaoks oluliste otsuste tegemisel. Olgu see tselluloosi tehas, tuumajaam, uus väike sadam või tuulepark. See on suund, kuhu liigub kogu Euroopa, et kõigi poliitiliste otsuste tegemisel oleks laual teiste argumentidega koos ka konkreetse otsusega seonduva valdkonna parim teaduslik teadmine. See on kõik suundasid, kus sedasi liikumine, mis on üldse lihtne kuigi äärmiselt vajalik, aga veel vajalikum on see Eesti rahvusvahelises suhtluses. Mihkel Mutti sõnadega laupäevasest postimehest, et väike, nagu Eesti, peab ennast niimoodi märku andma, et see teistele väga närvidele käiks, aga siiski tähelepanu köidaks. Et natuke käib see suurtele närvidele nagu nii, sest väikeste olemasolu on suurte jaoks juba iseenesest tüütu. Sitaadi lõpp. Takistused sellel teel. Tarkuse konverteerimisel poliitilisteks otsusteks on klassikalised. Klassikalised selles mõttes, et neid on sõnastanud ridamisi mõttehiiglasi, kelle õlgadel me seisame, et kaugemale näha. Need takistused ei ole tingitud loodusseadustest. Need pigem paiknevad me endi sees, suurelt teavalt suhtumises ja väga sageli valesse kohta serviti löömises. Nagu tarkuse ja kullakoormete võrdluse eel Kalevipojas Soome tark Kalevipoega õpetas, tsiteerin, kuidas võid sa kulla venda tarkust teeda toimetada, kui sa rahvad raske käega nõuandjad nurmedelta eest ära hävitanud. Mis on kaudselt parafraas märksa iidsemale teadmisele
enam kui 2500 aastat tagasi Vanas Testamendis Hosea raamatus sõnastatud fraasile, minu rahvas hukkub teadmiste puudumise tõttu. Kõik kui tahame olla targad. Ja hea nõu võib vahest tunduda kummalise või võimatuna, sest kui välja mõeldis, peab olema loogiline, siis tõde ei pea. Prantsuse akadeemik Bernard Le Bovier de Fontanelle on öelnud, et pole kerge veenda inimesi silmade asemel mõistust kasutama. Või siis lihtsalt ei meeldi nõuandja või nõu küsiminegi. Nagu on kirjutanud Ameerika kirjanik Erika Jong, nõu on, et küsime siis, kui juba teame vastust, aga ei taha sellest kuuldagi. Ja kõik me teame, et ju palju kergem on põhimõtetes sõdida, kui nende järgi elada. Eestil on suur võimalus. Nüüdise ühiskonna selle toimimise selles aspektis. Me oleme väike riik, kus peaaegu kõik tunnevad kõike. Ja hea nõu leidmise ja kasutamise mõttes on väiksusel tohutud eelised, sest parim teadmine enamasti vaid paari telefoni kõne kaugusel. Ja selle kätte saamiseks ei pea ehitama keerukaid ja kalleid ja kohmakaid struktuure, sageli piisab kiirest nõupidamisest, nende, kes teavad, aga tarkadega, mitte kavalatega. Alati ei ole võimalik maksimaalse kasu peal mängida. Märksa sageli on väikestel riikile tarvis kahju minimeerida. Nii on see näiteks keskkonna kaitses ja kliimaküsimustes, aga ka väga paljudes ühiskonna elu aspektides. Ja siis on kullakaaluga ekspertide teadmine. Kes on ekspert, on hästi huvitavalt sõnastanud suur füüsik Werner Heisenberg. Ekspert on inimene, kes teab kõige hullemaid vigu, mida tema alal on võimalik teha ja teab ka seda, kuidas need vältida. Meil ei pea selleks olema kuhjas või silotornide reas meeletult palju informatsiooni. Informatsioon on nüüd seal kergesti kätte saada. President Lennart Meri on ju kirjutanud, õigete otsuste langetamisel ei ole määrav informatsiooni hulk, vaid selle kvaliteet. Kõik märgid näitavad, meid olemas nii üks kui teine. Inimesed, kes oskavad öelda, millised internetist leitud faktid on õiged. Seetõttu me võiks ju mõelda Eesti Nokiale hoopis ebatavalisest vaatevinklist. Mitte veel ühe vidina või äppi loonud maast, vaid maast, kus kõigis valdkondades ja kõigil otsustusprotsessi ja tasemel kaasatakse parim olemasolev teadmine. Mõtleks riigist, kus on täielikult ajaloo prügikästi maadunud kunagine Bernard Becketi Maksiim, tsiteerin, ühiskond, mis kardab teadmist, on ühiskond, mis kardab ise ennast. Mõtleksime riigist, mille valitsemise ja juhtimise lahutamatuks komponentiks on uusim teadmine ja selleks vajaliku nõu küsimine. Mõtleksime riigist, mille oluliseks ekspordiartikliks oleks teadmine, kuidas luua ja korraldada taolist tüüpi riigi, regiooni ja kohaliku elu valitsemise ja juhtimise mehanismi. Riigist, kus riigimehelikkuse mõõduks on Ameerika kirjaniku Maya Angelou sõnad, kui tead paremini, siis tee paremini. Teed selles suunas ei pea alustama ei suurelt ega suurte sõnadega täidetud visioonidokumentidest. Pigem järgides Hando Runneli 40 aastat tagasi kirjutatud sõnu, jõgedeks saavad kord väiksedki ojad. Sirguvad meesteks ka memmepojad. Kes lootuse kaotab, kaotab kõik. Kes võiduni mängib, jääb võitmatuks. Ja pidades meeles Thomas Jeffersoni igavikulist mõtet, püüdke alati oma kohust täita. Inimkond mõistab teid õigeks isegi selles, millest sa saite kaotuse osaliseks. Aitäh!